ĩvinda. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũleana na ũneeni wa Murkomen aithingĩlĩĩla ita sya Jubaland nilikĩte kaunti ya Mandera. Murkomen kũweta kana volisi nĩmatwaĩĩsye mũsako kũsyĩmana na ing'ei mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kyama kya CCU kũũngamya Richard Nzioki kũkitĩa kĩvĩla kya MCA ward ya Mumbuni North. Na mĩsyĩ kauta kũtiwa ĩte na mawĩkalo ndũanĩ ya kwa Mweta Matũngũlũ kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda ũmanya w'o ũsesei ũilyĩ ata kĩsionĩ kyaku, na we wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũmina ũng'endilĩ ũla ũendee kwĩkathĩĩa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o na masoko manene. Ũsesei kĩsionĩ kyaku ũilyĩ ata, na we wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũmina ũng'endilĩ ũla ũendee kwĩkathĩĩa nthĩnĩ wa isio kana masoko manene me kĩvathũkany'o? Tũtũmĩe ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, na ĩngũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, ũla ũnawetie kana vai ita sya Jubaland ilikĩte kauntinĩ ya Mandera. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene nĩwathingĩlĩla mũũngamo wake wa kana ita ithi syĩ kauntinĩ ya Mandera na niminĩte kũkũĩthya amwe ma ene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ yoo na masukulu makavingwa kumanwa na kaũ katĩ wa ita ii sya Jubaland na sya silikalĩ ya nthĩ ya Somalia. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendee ũlũmĩĩlya mũũngamo wake wa kana ve na kĩkundi kya ita sya Jubaland kĩendee na kwĩkinyĩa kauntinĩ ĩno ya Mandera, o ũndũ ũnawetete vu mbeenĩ. O na silikalĩ yalea na nĩ mũisyo kwa ũsesei wa nthĩ ĩĩ, o ũndũ ũmwe na ekali ma kaunti ĩsu. Tuko na shida pande ya Mandera kubwa sana, na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema, kila mtu anasema namna hiyo. Gachagua nĩwaleana vaasa na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen wa kana vai kĩkundi ta kyu, vala yu wakũlya ũtongoi wa kaunti ĩsu ũũngame na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea andũ moo na kũweta ũw'o kĩla kĩendee kauntinĩ ĩsu mateũkĩa kĩndũ o na kĩmwe. Majeshi kutoka Jubaland wamevamia Kenya, wako pale Mandera. Na hao viongozi ya Mandera hawakuwa wanaongea mpaka nikaongea. Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani na hiyo watu wamekuwa hapo mwezi 2? Hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya. So tunauliza senator wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hao magaidi watolewe pale. Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Gachagua nĩwaendeea kumbũla kana nĩ ũw'o imwe sya sukulu kauntinĩ ĩsu ta mbinge, vamwe na syĩndũ ingĩ sya vata kwa mwene nthĩ, nũndũ wa kaũ ũũ vala yu ũkũweta ta katĩ wa ita sya nthĩ ya Somalia na ita sya Jubaland, ila maendee ũthokoanĩa va mũthanganĩ wa nthĩ ya Kenya, ũte na mĩao ĩweta wende ũkilya andũ ma Mandera maendee na kũũmĩa. Kwa hivyo, mi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya, nitamtetea nyinyi kwa sababu iko shida pale, wameua watu tano, wamejeruhi watu saba, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao. Aneena ndeto ii kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kũya wodinĩ ya Kiru, ĩla yĩ Mathioya, kaundinĩ ya Murang'a. Joseph Kĩtheka ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen eweta kana mũsako mũvyũ nĩũtwaĩĩw'e wa kũkitana na syĩko sya ũng'ei ila ikũwetwa ta sikinyĩte mũsyĩ mũno mũsyĩnĩ wa Ilovi. Murkomen eweta kana nĩmeũminana na ala meũtwaĩĩsya syĩko ithi, o tondũ maneekanie na ikundi ya Panga Boys yĩla yĩnanyamaasya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa. Ĩngĩ aiweta kana ala mekwĩkwany'a na syĩko ithi mũno nĩ syana ila ilandalandaa mĩtaanĩ, na angĩ nĩ andũ aima mekwĩtũnga kana maina mawĩkano. Lina Mũsangi nũkũelesya. Minista ũũ mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ nũkũweta ta kĩanda kya OCS na maovisaa ma ũseseĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kũĩkĩĩthya mũuo. Ũweta kana wetha ve na vata wa kwongeleela maovisaa ma ũseseĩ, mũvea ũũ ta ũkũĩkĩĩthya kĩu. Part of it is perpetrated by so-called street children organizing themselves in small groups with knives sometimes and attacking unsuspecting citizens. I want to confirm to you that operation is ongoing and it will continue. It's a continuous issue. And part of the conversation we are having and we will have also here is that nothing should wait for a directive policy of national, I mean, cabinet secretary or any other person. That is a daily responsibility of the OCS in the police station. That's what I was telling the OCSs today. Shouldn't wait for, unless a very unique challenge that has come out of, you know, a particular issue. But things like theft, muggings, that is a daily responsibility of the police officers within the area. Operations going on those. Ĩngĩ nĩaumisye ũkany'o mũvyũ kwĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩũtambaĩkya mũuo mĩkutanonĩ ya wanda na mũno mĩkutanonĩ ya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Western na isio ingĩ sya nthĩ ii. Murkomen aweta matambya mavyũ ma kĩmĩao ta mekoswa. Presence of goons that are causing havoc and violence in this county. You know, funerals are impossible to attend. People are not having peaceful environment to bury their loved ones. Political events are always violent, and people are living in fear. Again, that multi-agency team shall do a massive crackdown on leaders of goons, regardless of their political affiliations, and all of them shall be arrested and taken to court. We will get rid of Bungoma of all these goons that have operated unabated for many years. O ta ũu nũwetie mũuo ta ũendee na ũtumanu isio mbingĩ ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ii. We want to see that anyone can operate in this country freely. And this culture of goons, and then they mutate, they become gangs, is something of great concern across the country. By and by, especially among the bigger counties in the country, you are witnessing presence of gangs and goons, and this is not acceptable. I promise you that we will do something. You will also hear a lot of noise here and there, but don't worry, it will be for the best interest of the people. Even when giving birth, sometimes it becomes very painful for the mother, and those who will feel pain, it's the only our intention is to get rid of hooliganism and violence in leadership. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ nĩ kana kyama kya CCU nĩkyamũtangaasa Richard Nzioki Joel ta we ũkũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ward ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwĩ matukũ 27 mwai wa 11 mwakanĩ ũũ, waumbũlwa nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Philippe Saja nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũla waelesya kana ethĩwa makakwata ĩvuso ya kwosa kĩvĩla kĩĩ, makathũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavikĩa Mũmbũnĩ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũandĩki ũũ wa kyama kya CCU, Philippe Saja, ndaneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya Mũmbũnĩ, vala waelesya kana Richard Nzioki ndeĩsa ũvetwa kĩng'ang'anĩonĩ kyu kya ũmantha kĩvĩla kyu kya MCA na endeea nginya mwiso. Nataka pia kusema hivi kama chama. Unajua, katika siasa wengine wanapenda kupanda, unajua saa zingine kuna kuanga na building, kuna vitu zingine tunajiita, zinaziitwa elevator ama inaitwa lift. Wengine wanapenda kwenda kwa haraka sana, unapanda lift na unapanda juu. Sisi katika chama cha Uzalendo tunapenda kutumia stairs. Tunaenda kwa upolepole, kwa ustaarabu, tunapanga mikakati yetu, tunaita strategy, na tunamaliza game yetu kama tu vile tumeanza. Nataka kuhakikisha kama kuna mtu yeyote anafikiria tutashirikiana na wao katika kinyang'anyiro ya Mumbuni North, pole sana. Kama katibu mkuu, mimi naanza hii mwendo nikijua namalizia tarehe 27 Novemba 2025. Na niko na tu njia mbili ya kumalizia hii kinyang'anyiro. Nimesema mimi ni simba, yeye ni simba. Ũndũ wĩ vo, nake mũteti ũũ Richard Nzioki nĩwaelesya kana etha akakwata ĩvuso ya kwosa kĩvĩla kĩĩ, akathũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩ kenda kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmatiũwa na kũvikĩa ene nthĩ ma Mumbuni North isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na siwezi fanya bila uongozi wa Wavinya ambaye ndiye gavana Machakos. Kwa heshima zote, yeye namheshimu na ninaamini kwamba maendeleo kwa jumla na kwa Mumbuni North pande zote itawafikia. Basari zitaingia kwa kila anayehitaji, hatutakuwa na upendeleo. Naamini kupitia kwa uongozi wa gavana wetu, uongozi utaingia, heshima itaingia, maendeleo itaingia, na yale yote ambayo yanahitajika kwa sasa kwa upande wa Mumbuni North. Nikiwa na huo uongozi, nikiwa na kiongozi wangu ambaye ni Madam Wavinya, gavana Machakos, na nikiwa na kiongozi wangu wa chama ambao ni Philippe, naamini kabisa tutashinda, na ninaamini ya kwamba maendeleo Mumbuni North kwa kila upande, kila kona itawafikia wananchi, na hakika watajisikia kwamba uongozi umewafikia na umewafikia kwa karibu, na yale ambayo yote watakuwa wakihitaji watayapata. Kũvikĩa vau, ateti angĩ ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya Mumbuni nĩ vo Anton Kisoi wa kyama kya Wiper, Misi Mutua wa UDA, Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Ũla waĩ seneta mwoloote na kyama kya Wiper Mũandu, Sylvia Kasanga, nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũseseea katiba keũ ka mwaka wa 2010, aiweta o na kũtw'ĩka ve na maũseo maingĩ maetetwe nĩ katiba kaa, myaka 15 kuma kambĩĩa kũthũkũmĩthw'a, ve na syĩko mbingĩ sya kũtata kwonzya mĩao ĩmwe katibanĩ kaa. Kwĩanana na Mũandu Kasanga, nĩ kana vayingwa mũthĩnzĩo ũngĩ mũseo ene nthĩ maakwata kuma nthĩ ĩĩ yekwatĩa wĩyathi ũtonya kwĩananw'a na katiba kaa kala kanengete mwene nthĩ vinya. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Good. Mwandu Sylvia Kasanga nĩwalũmĩlĩĩlya katiba kaa keũ ka mwaka wa 2010 kanengete mwene nthĩ vinya mũnene mbee wa syĩndũ syonthe, na ene nthĩ nĩmaĩle ũtanĩa ũkũmbaũ ũũ ĩvinda yonthe. Katiba kaa twavĩtĩthisye 2010 nĩ very important nũndũ number one, yĩkĩte Kenyans, the Kenyan mwananchi as a supreme. Nithyĩ tũkadecideaa ũndũ mbesa sya ũma ila tumĩte kwa tax sikatũmĩawa. Nithyĩ tũkadecideaa ũndũ tũkwenda maũndũ maitũ mekĩke. Nĩtũkũ accept kana maisha maitũ today under katiba 2010 is better than before. Ala maĩ vo before, asyai maitũ no mamũtavye yu nesa ũndũ maisha maĩ under Moi, nĩ kana Kibaki oke kwoselela, nĩ kana mũmanye yo katiba 2010 is a beautiful thing. Ta seneta mwoloote mbungenĩ mbĩtu, nĩwakathĩĩe kũka kwa silikalĩ sya mĩtiũko ila ũkwenda isesewe ithũkũme kwa ũlũmu iteũlikĩlĩlwa nĩ silikalĩ nene. Ĩngĩ eweta waĩ ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ kũkwata maovisi maingĩ meyũngamĩe ala maĩle ũthũkũma mateũtelemw'a kwa nzĩa o na yĩva. Clause ĩla ya devolution, kĩu nĩ kĩndũ kĩla kĩnene vyũ tũtonya kwasya ta Kenyans tũtonya ũsherekea. Na at all times as wananchi, nũndũ twĩ na ĩla duty ya kũ protect katiba kaitũ and constitutionalism, nĩtwaĩle ũdemandea at all times kana the devolved units must be protected and respected. So twa appreciate mbee twĩ na ovisi ũsu wa Auditor General. Na ovisi ũsu tũ appreciate yu ũla ũilye vau ta the chair kana ũla ũheadĩte Auditor General mwene. Nĩtũkwona wĩa ũla ũkũnĩte. Ovisi wa Auditor General must be strengthened completely and properly resourced. With the Auditor General can do all the auditing that is required for all public funds. IEBC nĩsu, na ta yu tũendee kũ prepare for the next election, twĩna by-elections syũkĩte. Yu these independent commissions are very, very important. Lakini many times, yu as a challenge to the constitution, nũkwĩw'a kana saa ingĩ andũ ala mekũandĩkwa vu na andũ mesene, twasye na president, na ũtethĩa yu vu nĩmaananga yu ĩla idea ya constitution kana ovisi ũũ wĩthe wĩ absolutely independent. Na yu eweta myaka 15 kuma katiba kaa kambĩĩa kũthũkũmĩthw'a, maũvalũku methĩĩtwe maingĩ. Magavana methĩĩtwe mailasimĩthw'a kwina wathi wa president, na ona mbungenĩ nene na Senate, mĩtalatala ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ no kana kũtanĩthya president yĩthĩĩtwe ĩivĩtũkĩthw'a kwa kĩthoi. Yaani parliament itũ ya National Assembly nĩyatw'ĩkie completely captured, Senate completely captured. Na aya, tũsisye ona county governments. Na yu wananchi nĩ lazima twamũke na tũi decide whether nĩ tũ protect katiba kaitũ ka 2010. Nĩ lazima ona itũ tũthate. On the floor of the house, mũndũ ayũka ayasya, member of parliament ayasya, nĩtwavĩtĩthisye, you know, a law for the president. Nĩtwamũvĩtũkĩthisye a law, you know. Yu wĩseng'a mũndũ ũũ atwaiwe parliament nĩ president kana atwaiwe nĩ ananchi. Ũsu ti representative of the people. Na ndaĩle anengwe kĩvĩla. And truly speaking, ũsu aĩle etha e recalled by now. Maĩle ũlilikanasw'a kĩla mũthenya kana they are the servants of the people, not the other way round. Ĩvindanĩ yake ta seneta, Mwandu Sylvia Kasanga nĩwachangĩie vanene nthĩnĩ wa mwĩano wa katiba kano kwĩsĩla kũseũvw'a kwa mĩao. Nĩ ĩtina wa mwĩao wake wa kũĩmĩa ũima wa kĩlĩko, yani mental health, kwĩkĩwa saii kũtw'ĩka mwĩao nĩ President ũnathĩũmwe ya Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2022. Yasainiwe nĩ Uhuru on his last, it was one of his last assignments I signed before he retired as a president. Each county government is yaĩle set up their own mental health boards with the maũndũ ma kĩakili nĩmasisw'a nesa kwa county level. In fact, it's a big problem, it's a crisis in the country. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe nĩwakũlya amũika maendee na kũkwatana na kũseũvya ikundi nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kwĩ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Kamene aumya ũthuthyo ũũ ĩvindanĩ ya kũkũsĩĩa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kĩsionĩ kya Kathome, amanyĩw'a ala matethekete kumanwa na kĩnandũ kya NGAAF. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mwandu Joyce Kamene Kasembe nũneena kĩmanyĩsyonĩ kĩmwe kya kĩũvundi ĩvinda yĩla wakũsĩĩa kyathĩ kyoo kya kwĩkĩwa ngovia, nĩwaelesya kana amũika nĩmaĩlĩte kũkwatana vamwe nĩ kenda kũkwata maũtethyo kuma inandũnĩ sya silikalĩ ta kya NGAAF na inandũ ingĩ ila syĩthaa ivathĩĩwe ikundi. Through our NGAAF kit ama NGAAF fund, tunasaidianga youth wale wameji-identify na wanaweza shikana na waseme hii we are good in rapping, ama tunaweza perform, tukienda huko tunajua tuko sawa. Mkishikana, we do not do it individually. We only need a group. Ama hata mkishikana a group of five, na mna, you contact us because you, lazima mshikane, mkuwe a group na mpate certificate ndio tuweze kuwasupport in whatever journey that you want to do. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala aingĩ waendeea na ũkũlya asyai maendee na kũthũima ũthũkũmi wa atongoi, nĩ kenda ĩvindanĩ ya ũsakũani mesakũa atongoi ala maĩlĩte na ala maketha matonya kwĩthukĩĩsya mavata moo na ma amũika. It's time to give delivery to services. Sawa? Hiyo ugaidi tutafanya, wacha tuone kazi ikiendelea. Na 2027 ikifika, let us not vote because of the money, ama ile kitu kidogo, ama nini utapatiwa. Vote wisely. Sio yule anabeba pesa mingi, sio yule sijui anafanya, hapana. Vote wisely. Because choices have consequences. Sawa? Na ina wanafunzi, tuko na vijana, na tunajua lazima tutafute viongozi wazuri wenye tukishikana will drive this country to the next level. And I know Mungu akiwa kwa throne atafanya kazi yake, na pia tukifanya kazi yetu atatuwezesha. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, maũndũ ma ũsesei mailyĩ ata kĩsionĩ kyaku, na we wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩle kwĩka kũmina ũng'endilĩ ũla ũendee kwĩkathĩĩa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o kana masoko manene? Maũndũ ma ũsesei mailyĩ ata kĩsionĩ kyaku, na we wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũmina ũng'endilĩ ũla ũendee kwĩkathĩĩa isionĩ kĩvathũkany'o kana masokonĩ manene? Endeea na ũtũnengelelya woni waku kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ, na ĩndĩ o kwa ũkuvĩ kwĩsĩla YouTube. John Mailu nĩona ayasya, tafadhali andũ ma Jubaland nĩmasyoke kwoo mevetange vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ, ve mũndũ kwasya, nyie nĩona silikalĩ ĩleelete tondũ ndiona ũndũ ũng'ei ũtonya kwingĩva Ilovi ũu, na nĩyo capital city. Yasya Buda Katanga. Ũngĩ akasya ũsesei wongelwe kũla kwĩna ũvungũlu wa mũuo, na mũno mũno mĩvakanĩ, na ĩngĩ mũvakanĩ wa Kenya na Somalia, kana masesee malĩ ya mwene nthĩ na asikalĩ ma Jubaland meake kũkĩla Kenya, na ĩngĩ kũyĩkĩwa mĩsako mĩvyũ kĩla vandũ. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Ngolunĩ kya Mavũĩ. Na wa mũthya akasya ũsesei nũtheete mũno, o na eka isionĩ, o na silikalĩnĩ, na akasya nĩtũtavw'e kĩla kĩvo na tũyeka kũsugarcoat syĩndũ. Asyĩtawa George Kimanthi kuma Athi River. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya andũ kauta kuma mĩsyĩ ĩtano ndũanĩ ya kwa Mwetwa kũya Matũngũlũ ya ũthũlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩmatiwa mate na mawĩkalo ĩtina wa nyũmba syoo kũomboangwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũatĩĩa mwamũlo wa koti kwĩ mwene itheka ila ene nthĩ aa mathooete ta myaka 10 mĩvĩtu. Mathĩna kũkonya itheka ii maumĩlile ĩtina wa ngusanĩsyo kumbũka katĩ wa mwene itheka na andũ make ala mathooisye itheka ii vate ngwatanĩo kana mĩsingi myaĩlu, na vala MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau Lucky avikĩte ndũanĩ ĩno wenda ene nthĩ kũthũima itheka ila meũthooa maikakwate wasyo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ ala makũnĩka kumana na womboangi wa nyũmba ũla watwaiwe kĩsionĩ kĩĩ maweta mekalĩte vo kwa ĩlungu ya myaka 10, matesĩ kana nĩvesa umĩla ngusanĩsyo itonya ũtuma masya itheka ithi kana myako yoo. Ĩsu nĩ more than 15 years. Na ooka emanwa wa mwanae ũla watũtee, na emanwa wa mwanae atwĩkie ĩkoani. Na akwatithya mwanae wethĩa vai vandũ twakomania nake ĩkoani. Twathi kotinĩ twasya tũetewe mwanae tũneene nake. Tũyĩwa nũkũka ĩla ĩngĩ. Ĩla ĩngĩ vasyumya valũa wa judgment, kĩtheka kya ũla ina title. Ĩtambya yĩetete kĩvuvu na kĩũ kingĩ kwĩ ekali ma isio ithi na ene mũsyĩ kana ala mĩsyĩ yoo yombwangiwe. Atemangwa mavati onthe mananganywa, mũka mwana ũla ũngĩ ena kana kanini na nzembi athi kwoo akĩa. Nake mami nũendie tũthĩsĩ kũla ĩla wonie mavati, maloli maikima nyũmba, asembi akwata nzĩa athi. Yu twĩkũlasya vaa vaĩ, kwani aemie ũtũtie o kũla twĩna syana, tũthĩsĩ tũivia vaa, tũthĩsĩ, i syana nĩsyakwatiwe ivia ikilasya syona asikalĩ kũu kũtũaa asikalĩ, tũthiĩ tũĩka ata? Na tũi iveti, tũi vandũ twĩna i syana, vai vandũ tũtonya ũthi Ilovi tũkaitia, naĩ nĩwaomboa, naĩ wakima, naĩ mathi. Yu twĩtwa tũkasaniwa twĩka ata? Tũkũlasya yu silikalĩ ĩneenea vava ĩmũkũlye yu ĩ, mũndũ naĩ yu kau naĩ kana kake nĩtũ twĩ esũkũũe ĩ. Yu ithyĩ etũme nou nĩkĩ? Na twĩmwĩa etũme nou twamwĩkie ata? Ketha twamũvĩtĩisye, atũekee, ithyĩ twamwĩtya ũekeo, na aitũnengwa vala, aitũekea o compound vala tũũtũa. Wendi woo mũnene nĩ kũtetheew'a kũkwata mavalũa ma itheka vala monenaiw'e kana matonya ĩkalanga na kũmeta na thĩna ũla ũmekumbĩlĩte ithekanĩ ithi mekalĩte myaka mingĩ. Yu ithyĩ tũikũlya silikalĩ kĩĩo kitũ nũmũ anenge syana ii title ĩsu ya eka isu ina, nĩ kenda methe me na ũw'o wa kũthi kũtũa vaya. Nũndũ matw'ĩka meenda ũtũa mate na valũa na mai na maandĩko, nĩmeũkĩa. Nũmũ nũtonya ũka akameona title ĩsu no yake. Nĩkyo nyie ngũlya ketha silikalĩ nĩtonya ĩlikĩlĩĩle, nũndũ title ii syovo isu syĩtata sya eka ina, na nĩkwona kĩla teethĩwa teekwa vaa. Nũmũ atũnenge title kana tambe andĩkana, tĩithama vaya, tĩandĩkane, etĩkĩle tĩandĩkane. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau avikĩte kũkũsya kĩko kĩla kĩtwaĩwe nĩwamenda ene nthĩ na makwĩkĩthasya nĩmaatĩĩa ũw'o wa itheka kana syĩna mavalũa na ũtheu mbee wa kwamba ilika na kwĩsa ũtalany'a wasyo. Kĩla kyaendeea vava kũlingana nakwa, ndeũtw'a, nĩenda kwasya nĩ andũ mawanĩte kĩtheka, na ve maũndũ ma mũsyĩ me nthĩnĩ, na nengĩ nĩmaendie kotinĩ na mavikĩa vala mavikĩĩe, nginya mavikĩa kũkimanĩa nyũmba. But nengĩ nĩnooka na nĩnengane pole na ndinengane concern yakwa. Na nyie nĩenda kwasya, twĩthĩawa twĩ halĩnĩ ya ũmanthi, na kwĩthwa ũyenda wa kĩtheka no ũseo ũkamanya ũtheu wakyo vyũ, na ũyĩwa kĩtheka ũisya, wĩthwa wĩna mathangũ ala me kĩtheka mendekaa kwĩ title deed, ũkamanya vala ũmyumya, ũla wĩ nayo, ũkamĩkwata ata. Na nĩngĩ, nũndũ vaa ve ũthĩna ũla wĩvo wa mũndũ ate kĩtheka, na ve o maũndũ ma mũsyĩ me vava, ndineenea mũno nũndũ isu syĩndũ syĩ na ene. Lakini kĩla ndonya ũthukye, ndiasya andũ maikaeme o itheka na andũ maikaeme o ta itheka. Lakini mũndũ ekae nyamũ twĩtaa due diligence, akamanya ũw'o wa kĩtheka ũilyĩ ata. Na nĩngĩ, namo ala twĩ na ii syĩndũ kana ala tũũta itheka, tũisisya tũyĩka action wĩsethĩa tũinaũmĩany'a. But nĩnenengane disclaimer ya kana ũũ nũndũ wĩ na ene, na nĩmakwatĩanĩe na nĩmesene. Kyakwa kĩla kĩ maana mũno nĩ kũka kũnengane pole, na ndimanya exactly nĩ kyaũ kĩendee, but nĩtwaneenany'a namo, na nĩtũendeea na ũneenany'a namo, lakini vai ũthũku wĩvo, nũndũ nĩ kĩndũ kĩna koti, nĩ kĩndũ kĩendete kotinĩ, kĩkavĩtũkĩthw'a, makaneena na DC, makaneena na ũtongoi w'onthe wa vaa wa lands, na makaneenany'a mwene nthĩ, but nĩtũũneenany'a twone ũndũ ĩ kĩndũ kĩtonya ũthela kwa ũseo. But in the meantime, I give a disclaimer kana mwene ekie kũandĩanĩa na court order, na court order ndĩtũngĩthaw'a. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kĩthioko Ũkamba wa Masinga, kaũndĩ ya Masakũ, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũvetanga syana syoo kuma sukulunĩ ũsu mayenda mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, ũla ĩ anathamĩw'a sukulunĩ ũngĩ avikĩĩe na kũtũngwa. Mwandĩki witũ Ben Mũsaũ nĩwaatĩanĩa na maũvoo asu na atũmbanĩsya. Asyai ma sukulu ũyũ meweta kũthamw'a kwa mwalimũ ũyũ ta kũkie na mĩtũkĩ vate ũelesyo. Maitũla mũtĩ sponsor wa sukulu ũyũ, ũla nĩ kanisa ya AIC, kwa kũema ũmakonia ũndũnĩ ũyũ. Ũmũnthĩ ũũ, kĩĩo kitũ kĩ mwalimũ waitũ atũngwe, ũla nĩ Nelson Mandela. Twĩsĩ ũthũku wake tũinetavw'a. Asyai measya syana syoo menũkĩte nasyo ũmũnthĩ ũũ. Mandela mekw'o. Kwĩanana na asyai aya nĩ kana mo na mwalimũ ũyũ manaĩ maneekĩa mawalany'o ma kũkĩlya kĩsomo sukulunĩ ũyũ, na mena wia wa kwasya kĩla manaĩ manavangĩĩa. Asyai ma Kithioko Primary School measya mwalimũ woo, ũla nĩ Mister Nelson Mandela, Boson Mandela, ũla ũnatransferiwe kwa nzĩa ite kũeleeka, measya nĩmatũngĩwe mwalimũ woo, na ũla wũkie mayũmwenda. Vai na kĩtumi o na kĩmwe kĩtonya ũtuma auma sukulu. Me manekala nthĩ ũmbano wa mbee wa tamu wa katatũ, na mavangĩthya mikakati ũndũ mekũendeesya sukulu woo, na ũndũ syana siũsomethw'a, na ũndũ asyai mekwĩtha makĩka sukulunĩ. Mandela ona ũkie ndena ũkavila, ndena kyaũ kana kyaũ. Enda syana sitũ isome nesa na maendeeo twĩkwe sukulu. Nĩkĩ ũnaendie vate na sababu? Ĩla twĩle ũmbano wa asyai vano twavingwa sukulu. Ĩla tweekie vano ũmbano wa sukulu, twaneenie nesa vyũ na mwalimũ witũ tweekĩanĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Na sukulu nĩkũendeea nesa. Na tweetwa ũmbano, sio kwĩ ũmbano wa asyai. Na ũmbano watĩĩw'a. Nĩ kenda mwalimũ athi. Ũmbano watĩĩw'a na asyai nĩwamekoke sukulu. Na mwalimũ nĩwendie. Weetiwe mũndũ ũngĩ ũtesĩ. Weetiwe mwalimũ wa mũthemba ũũ. Ũtesĩ Mandela saa hii. Na kama tutesĩ Mandela, watoto wetu tuende na wao. Kĩtumi nĩ kya kwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩtumie mwalimũ atwa akũna transfer. Ũndũ ũmwe nĩ kana mwalimũ ũsu anookie mĩtũkĩ, na asyai ao na angĩ maimwĩsĩ ona mayaamwona nĩ nthĩnĩ. Na kĩtumi nĩ kyu, etha na mũtalatala mũseo na asyai na mĩvangĩlĩo mĩseo ya sukulu, na ũndũ ũkũendeesya sukulu wa Kithioko na kau nĩ kanaumie aingĩ. Asyai aya maithingĩlĩĩla syana syoo ikasyokethya mwalimũ ũyũ atũngwa, yu metho mekwĩ sponsor ũla nĩ kanisa ya AIC, ũla meũweta no nginya ĩnengane ũelesyo wa kũthamw'a kwa mwalimũ ũyũ. Kwoou mo asyai masya, vai vate Mandela, syana syoo maikwenda sukulu. Ithyĩ ta Kithioko asyai twasya kana nĩtũũmwenda nũndũ arĩwe selekalĩ, anaetiwe na valũa wa selekalĩ, na tũyĩvata wa kũandĩka valũa ũngĩ akasyoke. Twĩenda asyoke immediately nũndũ ũnaetiwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Kithioko, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa kaũntĩ ya Kitui yeteeletwe kũmbany'a kyathĩ kya Mashujaa kwĩ matukũ 20 ma mwai tũendete wa 10. Makontrakta ala maendeesye wĩa nĩmaĩkĩĩthasya ene nthĩ na silikalĩ kana waki wa kĩwanza kĩnini kya ndeke kya Ithookwe nũkwambĩĩa na kũthela mbee wa kyathĩ kĩu kũvika. Makontrakta nĩmakũlya vethĩwe na kũkwatĩanĩa kũseo katĩ wa silikalĩ na ene nthĩ, na kana ene nthĩ ma kĩsio kĩu nĩmekwĩthĩwa maikwata mawĩa mwakonĩ ũsu wamina kwambĩĩa. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Vatalĩte vandũ va mwei ũmwe, kaũntĩ ya Kitui ĩtwaĩsye sikũkũ wa Mashujaa, maũmbanĩsyo no manaendeea vala makontrakta ala makũseũvya kĩwanza kya ndeke kya Ithookwe Airstrip kĩla kĩ Kyanguthe ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ, na kĩkũkwatwa kũkĩlw'a iwango syakyo no kana kũtũmĩka ĩvindanĩ ya sikũkũ ya Mashujaa. Nĩmaweta wĩa wa kũseũvya kĩwanza kĩu nũũthela ĩvindanĩ ya mwei ũmwe ũkĩte ũte mũthelu, vala maweta kana nĩmakwambĩĩsya wĩa ũsu ĩvinda yonthe kuma oyu. Tunafanya uwanja huu wa Ithookwe Kitui kwa muda wa mwezi mmoja kwa maandalizi ya Mashujaa Day tarehe 20 mwezi wa 10. Kazi hii inajumulishwa ku rehabilitate the runway, apron na taxiway, ku rehabilitate toilets, reconnection with the Kenya Power, reconnection with water and rehabilitation of the fence. Tutafanya hii kazi kwa muda wa mwezi mmoja kulingana na sheria ya nchi. 30% ya wale watakaofanya kazi kwa huu mradi tutawachukua locally. Pia ile material yenye itatumika tutachukua hapa locally, na tutashirikiana na wao kwa kufanya hii kazi usiku na mchana mpaka tumalize. Mũnini wa County Commissioner Kitui kya Katĩ, Dorcas Rono, nake nĩwakũlya ene nthĩ ma Kitui kũkwatĩanĩa na athũkũmi onthe makwĩthĩwa maithũkũma kĩwanzanĩ kĩĩ no kana kũmanenge ũthũkũmi wĩ kĩtumi mateũkusya ĩtina maendeeo ma kwaka kĩwanza kĩĩ. Maybe in future even it will become an airport, so it will be for the benefit of these people from around. So we only will also support the contractor, our security agencies here. I am with my security team, with my OCPD, the sub-county police commander, and also the sub-county administration police commander. So we'll ensure that they accomplish the work within the stipulated time. Ene nthĩ nĩmathokya vanene waki wa kũkĩlya iwango sya kĩwanza kĩĩ, vala maweta kana nĩ ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma Kitui, na mũno maũndũnĩ ma ũkui na maendeeo ma kĩsio. Ambaye tumepata nafasi ya kuweza kuja, maana sana kwetu, kwa sababu sisi wakaaji wa hapa Kitui mara nyingi tunataka kwenda Mombasa, tunataka kwenda Kisumu, tunataka kwenda Nakuru, na inakuwa ngumu kwenda na gari yako mpaka Nairobi, alafu unachukua SGR pale, unaenda Mombasa, unachukua magari kutoka hapo kwenda Kisumu, kwenda hizo sehemu zingine za Kenya. Lakini hapa ukiwa unaweza kusave pesa na mnaungana timu ya watu wachache na mnaenda, mnachukua ndege hapa, mnaenda Mombasa, mnaenda Kisumu, kwenda kutembea au kufanya mambo yenu na mnarudi hapa. Kwa hivyo hii Ithookwe airstrip itakuwa ya muhimu sana kwa watu wa Kitui. Kwa hivyo mimi nashukuru sana wale ambao waliona iwe upgraded. Na kwa hivyo mimi nashukuru. Kĩwanza kĩĩ nĩ kĩmwe katika mĩradi ĩla ĩkwĩkwatwa kũtũmĩka ĩvindanĩ ya sikũkũ ya Mashujaa vaa Kitui, vala kĩwanza kya mathaũ kya Ithookwe Kitui Stadium, vala sikũkũ ũũ ũkekwa nakyo kĩendee na kũminũkĩlw'a. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na tũithi na mbee nĩ kana mũtumĩa ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kyaũme, ũla wĩ Mũthesya Ũkamba wa Masinga na wĩkalaa na mamutha me mwanya, yu ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũnengwa kĩsululu kya kũmũtetheesya kũtembea nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Paul Mũnyiva, ũla wĩkalĩte myaka mingĩ ate na kĩsululu ũtũmĩa kũtembea, yu ena ũthasyo wa kwĩyĩka maũndũ maingĩ, na vala ovisa mũnene wa maũndũ ma ũiiti kaunti ya Masakũ Simon Simbamwako, ũla wanengane kĩsululu kĩĩ vandũ va ngavana Wavinya, nĩwakũlya ene nthĩ maikavikĩĩe kũvitha mavata ala me namo, nũndũ ũtongoi wa ngavana Wavinya nĩwĩyumĩtye kũmatetheesya. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti. Paul Mũvĩvya, ũla wĩkalĩte na thĩna wa kũũngama kwa ĩvinda ĩasa, yu nũtonya kũtambũka ĩtina wa ũkwata kasululu ka ũmũtetheesya kũtambũka kuma kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Wa thanthatũ, nĩw'o naneeneaa vaa. Nakũnwa visa, naneena, nasya nĩngwĩw'a ngĩtelema, ngew'a ngĩthĩlĩa. Kũlya ĩmwe mũtũi ũũ wakwa ĩ, ndyathinisye. Yu ĩ, kau no waasya nũkũikũete, weete nĩke ata nĩ mũneke? Nĩnasya nĩ mũvea kwa ngavana witũ Mwandu Wavinya Ndeti. Nĩnatũnga mũvea mũnene kwa ĩtina wa kũkwata kĩvĩla kĩu. Ĩtina wa thĩna ũla nĩ naw'o mũnene waĩthĩa ndiyũkĩlya, nĩnasya nĩ mũvea kwake. Ainengane kasululu kaa, ovisaa mũnene nthĩnĩ wa ũima wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya Masakũ, Simon Simbamwako, nĩwamathuthya ene nthĩ kũeka kũvitha mathĩna moo. Kwoou mwenda ngavana kũendeea na kũtambũũkya kw'oko kwa tei kwĩ andũ ala me na mathĩna kĩvathũkany'o. Nyie kĩla kĩnanzukumĩie mũno ĩũlũ wa mũsee ũyũ, tũnookie o vaa wa thanthatũ na tũyĩea ngewa nake. Noona avikĩte vandũ ũkwenda kũlea mbaka kũya, tondũ nũnasasya ĩla wamina kũya, tondũ no kũmanya no mbaka ese enda ũthi vata, nũkũthĩnĩka mũno vata ũsu eũthi ata. Na nĩnaneenie o nake mũno, na namwĩa, namwatha kana ĩla ngũsyoka vaya Masakũ nĩngũthi nĩneenany'a ngavana witũ Wavinya Ndeti, mũndũ wĩthĩawa na tei mũno na andũ make. Na noona within less than 3 days, kĩsululu kĩĩ nĩkĩkwatĩkanie, na mũsee ũyũ yu mathĩna maingĩ ũneethĩawa amo nĩmeĩthĩwa mathela. Pengine ũtonya kwĩa ata ngavana Wavinya kwa kwĩthĩa ena tei na andũ ma ilima? Kĩla nĩkũlya na nĩendee ũvoyea ngavana witũ Wavinya wa Ndeti, nĩ aendee na kũlilya kĩsio kyonthe kya Masakũ ũndũ wĩthĩĩtwe ayĩka vala vena mathĩna ta aya. Na taitũ ta twĩ asikalĩ make, ĩla twakwata ũndũ ta ũyũ, yĩsa ĩthĩa tũyĩũvindya namo, tũkamũtwaĩa mavata asu, tondũ we nĩnĩsĩ nĩ ngavana wĩ tei. Mũka wake Paul elesya mathĩna ala wĩthĩĩtwe aivĩtũkĩla we na mũsyĩ wake, na vala watũnga mũvea kwĩ ngavana Wavinya Ndeti kwa kĩla ũkũweta ta kũtũngĩĩa wĩkwatyo mũsyĩnĩ ũyũ. Nĩna mbee wa myaka 20 ngĩthĩnany'a nake, na nĩngĩ tyo nĩyũmĩĩsye. Yu nĩona syana syĩ sukulu, o nĩng'ang'anĩte nake. Yu kamwe ke college, na nĩona kangĩ ke kĩlasi, nĩw'aa kĩtawa ata, grade 9. Nĩona ko, Na no nĩnĩng'ang'anĩte ako. Na nĩngĩ nĩona mawũmũ. Na no nĩyũmĩĩsye kwa vinya wa Ngai. Na nĩngĩ ndiũmũtũngĩa Ngai mũvea. Na ndiũtũngĩa Wavinya mũvea. Na ngatũngĩa mũtũi wakwa, ũla nĩwe Mwako, mũvea nũndũ no ngwona nũngunĩkĩlĩte, na no ũndilikanaa ndolawa ninyie. Ũmwe wa atũi make, Paul, nake nĩwakathĩĩe ĩtambya yĩĩ, aiweta ũyũ ta wonany'o wa ũtongoi wa w'o na ũmũndũ. Anaĩ na kĩthito mũno, nũndũ ũkamwĩthĩa mũũndanĩ aisimba. Wona ũvĩtĩte na nzĩa wĩ na mamutha maseo, no wĩmene. Ũkakũlya, "Nye ninyie ũũ?" Aisimba ũu, athĩnĩte ũu, na Ngai nũmwĩkĩĩte vinya. Na kĩla tũũvoya, twĩvoya Ngai atethye ngavana witũ aendee na kwĩka ũu, nũndũ yu ĩla wona ekalĩte vaa, mwĩĩ wake nũthelile vinya kũtonya kũtethya wĩa mũũndanĩ. Na nĩwĩsĩ nũnathũkũma ũkethĩa nĩmeũkwata kyaũya. Yu ndatonya. O ũu ũmũtetheeisye o na kĩsululu kĩĩ kya ũmũtonyethya kũtambya, kaumĩlĩla o kaũndũ kangĩ kaseo katonya ũmokĩlya nolũ, aendee na kũmongelela na kũmokĩlya nĩ kenda matonye kwĩyũkĩlya na syana syoo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mũthesya, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ, na ĩndĩ ndũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Peter Mũsembi kwĩsĩla Facebook easya, "Truthful man nĩwawetie tene yu sisya results," na ĩndĩ nĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũseseei na kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Sebastian Paul akũlĩtye kũlyo, na ĩndĩ ekũlya, yo nĩkĩ aithi ma Asomali maendee na kũsumbũa ene nthĩ ma Kitui Mũtha? Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye, maũndũ ma ũseseei mailyĩ ata kĩsionĩ kyaku, na we wĩona nĩ kyaũ silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũmina ũng'endilĩ ũla ũendee kwĩkathĩĩa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o kana masoko manene? Woni waku tũtũmĩe kwa 23915, na nĩkũkunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũandĩki maũndũnĩ ma ũiiti Ouma Oluga nĩwakũlya maminista ma ũiiti kuma silikalĩnĩ syonthe sya kaũntĩ kũnengane na mĩtũkĩ maũvoo ma mĩvĩle ya maovisa ala me ungu wa UHC nĩ kana kũseũvĩw'a weũ kandalasi ĩtina wa mwĩw'ano katĩ wa mũvea wa ũiiti na nzama ya magavana. Oluga easya kana nzama ĩla ĩnaseũviw'e kũthĩnĩkĩa maovisa nĩ kũkomana kwĩ ũnĩ wa katano, vala nake controller wa budget Margaret Nyakang'o wakũlya silikalĩ sya kaũntĩ ikumbatĩlye walany'o wa kĩmĩtandao wa ũthooi wa syĩndũ kana procurement. That the council already met and there were discussions and there were agreements around the UHC staff. But two things still remain. One is, we would like the CECs to help us with initiating the process so that the county public service boards could alter the contracts. The council agreed, and Katra, you should support me in this. The council agreed that we are going to pay the UHC staff as per SRC rates. True or false? And we at the Ministry of Health have the money. But the contracts are with the county public service boards. Are they with the county governments? Let me say that. All right? So I don't know whether this requires county public service boards or just chief officers, but the contract has to reflect that for the remaining part of the contract, you will be paid at SRC rates, so that we do not pay them at SRC rates, and then the contract does not reflect that, because as you know, in the country, that becomes a very huge audit query. 7 million was to send to a loan facility. Kũngĩ nĩ kana mĩvĩa ya ũiiti vaa ĩlembetanĩ ya Africa nĩyendeka kũkunĩkĩla kwa ũliku ũthũkũmi wa matakĩtalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte, na mũno kwa matakĩtalĩ ala meuma malembeta angĩ kũka kũthũkũma nthĩ kĩvathũkany'o sya Africa. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ director wa ĩkundi ya International Association of Medical Regulatory Authority, Doctor Daniel Yumbya, vala aineenea ũmbanonĩ wa 16 wa maũndũ ma ũiiti mũsyĩnĩ wa Dublin, nthĩ ya Ireland, wathingĩlĩĩla ve na vata wa kũĩkĩĩthya awau nĩmasũvĩwa me masivitalĩnĩ. Na katika conference ya International Medical Regulatory Authorities, kana IAMRA, kĩla kĩ vaa tũendee na ũmbano witũ vaa Dublin, Ũlaya, kana Ireland. Na nĩtwetĩkĩlana kana matakĩtalĩ onthe ala maumaa nthĩ sya Ũlaya kũka ũthũkũma Africa, na mũno mũno Kenya, nĩmaĩle kũsiw'a na itho ĩnene, na mbodi syoo nĩsyaĩle kũete mathangũ moo nĩ kana makasiw'a, makamanyĩka kana nĩ mathangũ maseo, na ala ma w'o mayĩtĩkĩlĩka, na ala mate ma w'o mailea kwĩtĩkĩlĩka. Na kĩla kĩngĩ, nĩmaĩle kwĩkĩthaw'a mĩtiani nĩ kana makamanyĩkana kana me na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kĩu nĩtweetĩkĩlana kana mbodi sya ndunia yu syonthe niũkwatana vamwe na nikwĩka ũu. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, nĩtweetĩkĩlana kana matakĩtalĩ yu onthe ndunianĩ nĩmekwĩtĩkĩlĩka kũreview procedure syoo kana mĩkalĩle yoo ya kũsoma ĩla yĩtawa continuous professional development, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwata ũtũĩka ũla waĩlĩte, nĩ kana mwene nthĩ atonye kũtetheka. Kwondũ ũu, nĩasya kana katika ũmbano ũũ, kĩla tũfocusĩte nĩ interest ya mwene nthĩ kana mũwau, nĩ kana atũhakikishe kana nĩwakwata ũiiti ũla waĩlĩte, na kũla kũte kwĩkwa ũiiti ũla waĩlĩte, nĩkwaĩlĩte kwĩthwa na nzĩa syĩvo ila sya kũhakikisha kana matakĩtalĩ ala mate na ũtũĩka wĩanĩte nĩmatũngwa sukulu nĩ kana masome ĩngĩ. Lingine ni kwamba tumekubaliana kwamba digital technology itahitaji kufanyika katika kila board, na tutafanya ile tunaita information exchange, kwamba kila medical council ama board itatuma listi zao za madaktari ambao wamesajiliwa. Jambo lile lingine ni kwamba madaktari kote nchini wamehitajika kwenda katika masomo ya ziada, ile inaitwa professional development, continuously, ili waweze kukuza taaluma zao wakati wanapotenda kazi za kuhudumia wagonjwa. Jambo lile lingine, Kenya imesifika kwa sababu ya mambo ya primary health care, ambapo ile hali ya kuajiri madaktari wa mitaani, yaani wahudumu wa mitaani wale wanajulikana kama community health promoters. Hilo ni jambo ambalo katika hotuba yangu imechukua kukubalika sana, na nchi zingine zimeamua kuja Kenya kufanya benchmarking ili waweze kuanzisha community health promoters ili waweze kusaidia katika shughuli hizo. Na mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma kũsemba ma Chepsaita Cross Country ma mũkondo wa katatũ kana third edition nĩmavingũwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ mũtetheesya wa President Ruto na patron wa mathaũ aa, Farouk Kibet, kĩsionĩ kya Turbo, kaũntĩ ya Uasin Gishu. Mathaũ aa makatwaĩĩw'a kwĩ matukũ 6 ma mwei wa 12 mwakanĩ ũũ, na vala athaũki kuma vaa Kenya makethĩwa maisindanĩa milioni 20 na masukulu mbee wa milioni 2 makatetheka na milioni ingĩ 20 kwĩsĩla kwa scholarship. We are ready for Chepsaita, for that edition, Chepsaita Cross Country Run. By God grace this year, we will be bigger and better. My dream has always been educate as many students as possible. Last year, Great Chepsaita Cross Country sponsored worth 16 million shillings. And this year, we want to give more than 20 million shilling scholarship. We also want to build more roads, connect more homes to the power and clean water. The Chepsaita Great Cross Country has been always about nurturing future talents, and we want to make it better for our young girls and boys in local and international. We want to compete with the world. In the end, we want to build strong society. And what I mean is that you've seen around us here, we have schools, we have hospitals, we have so many things that we still need to work on. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tiũmanyĩthya maũvoo aa na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.